Morros, no me digan que no pueden. 20 años. Y apenas va empezando, viejo. Apenas va empezando la putiza. Porque van a venir más y van a venir peores. ¿Quieres un consejo, compita? Te lo voy a dar crudo y frío como va, como es la vida. Sácate el no puedo de la mente y de la boca, viejo. No lo vuelvas a decir. No lo vuelvas a pensar. Ahorita métete las putizas. Ahorita son las putizas. Porque después, cuando tengas 40, 45, 50 años, no te vas a poder poner esas putizas que ahorita te puedes poner. Y si no se los puede decir nadie más, yo se lo voy a decir, viejo. Porque mucha gente, porque los estiman, porque los quieren, no se los dice. Pero esa es la realidad.